croeso mawr i Wrecsam blwyddyn yma. Croeso cynnes iawn iddo chi. Ni a Lloyd ydw i. Lle mae'n swn wedi dod. Gai croesawu gynta Bethan Williams, cadeirydd Cymdeithas yr Iaith, os gwelwch chi'n dda. Diolch yn fawr. Wel, mae bach yn ymwyddiad da i fi, da fi i chi heddi. Mae'r BBC fan hyn yn achub S4C. Oedd Ellen Clough Stevens ar Radio Cymru yn ddiweddar yn gweud bod nhw wedi camu mewn ac wedi achub S4C. Ellen Clough Stevens yw un o yw cynrychiolydd Cymru ar fwrdd ymddiriedolaeth y BBC. Felly dylai hi mewn gwirionedd fod yn gwybod yn well na neb am y sefyllfa yma yng Nghymru a goblygiadau cynlluniau'r llywodraeth ar BBC. Nid yn unig ar S4C, ond ar ddarlledu yng Nghymru a'r iaith Gymraeg yng Nghymru. Felly oedd hi ar y radio yn ddiweddar yn dweud fod y BBC yn achub S4C. Y BBC sy'n honi i bod nhw yn gorfforeth dyloyw, ond eto ar yr un pryd, cwpl wythnosau nôl, ond nhw'n gyhoeddi i y cynlluniau rydw i'n gwneud ar y cyd gyda Llywodraeth San Steffan, tu ôl i gefen S4C. Yr un BBC a sy'n dal i sôn am annibyniaeth S4C o dan y cynlluniau hyn, ond ar yr llaw arall, dal yn sôn am joint management, y bartneriaeth ma dyw S4C ddim wedi cytuno iddi, ac yn sôn am fodel BBC Alba o bartneriaeth. Yr un BBC a sy'n wynebu toriadau, a sy'n torri miloedd o swyddi drwy Gymru, a cant o'r rheini'n mynd yng Nghymru, ond sy'n dal yn meddwl i bod nhw'n gallu ariannu sianel yn deg. Wel, os mae hyn yw'r BBC a'r Llywodraeth yn achub S4C, pa o beth sy'n na mewn gwirionedd? Felly, y neges yn syml iawn i'r BBC heddi yw diolch. Diolch am y cynnig i achub S4C, ond dim diolch. A ni wedi bod yn gweud na, bod yn gwahanol ffyrdd, drwy gydol yn ymgyrch. Ni wedi bod yn ymgyrchu dros S4C am bron i flwyddyn nawr. Rali Flynyddol Llynedd, wnaethon ni newid y pwnc o Tynged yr Iaith 2 i S4C er mwyn adlewyrchu difrifoldeb y sefyllfa. A ni wedi bod yn gweud wrth y BBC a'r Llywodraeth bod angen iddyn nhw stopo'r cynlluniau yma sy'n gyda nhw. Ond mae'r neges yn hollol glir i'r BBC heddi. Diolch, ond dim diolch. A mae angen i S4C weud yr un peth. Maen nhw'n cael eu trin fel rhywbeth hollol israddol. Dyn nhw ddim, maen nhw'n cael eu diystyru yn gyfan gwbl gan y BBC a'r Llywodraeth o'r dechrau. A mae'n bryd i hynny newid. Mae'n bryd i S4C sylweddoli. Nad yw bod yn trial delio gyda'r BBC dim dyna'r ffordd iddyn nhw rhagor. Mae angen iddyn nhw sefyll lan a dweud wrth y BBC, dweud wrth y Llywodraeth. Yr un peth ag y ni'n gweud, diolch BBC, diolch Llywodraeth, ond dim diolch. Mae fe'n hollol glir na beth sy'n angen iddyn nhw wneud. Yn hyn sy'n mynd i achub S4C yw i S4C gael ei dynnu allan o'r mesur cyrff cyhoeddus. Mae'r mesur yna yn galluogi gwleidyddion i wneud penderfyniadau ar ddyfodol S4C. A dyle hynna ddim bod. Sefydlwyd S4C yn mwyn osgoi ymyrraeth wleidyddol yn ariannol, ond i ni yn y sefyllfa yna nawr. Felly, ble mae'r synwyr yn hynny? Mae Channel 4 wedi tynnu allan o'r mesur cyrff cyhoeddus. Felly, does dim reswm pan fod S4C yn parhau i gael ei adael yn y mesur cyrff cyhoeddus. Felly, beth heblaw yn weud dim diolch wrth y BBC? Beth allwn ni gyd wneud? Wel, mae cyfarfod gyda ni yn dilyn y rali yma. Byddwn ni'n mynd nôl i gapel Ebenezer erbyn 4 y gloch i drafod y ffordd mlaen ar gyfer yr ymgyrch. Mae taflenni i gael yn mynd rownd. Gallwch chi wrthod talu drwydded. Mae hwnna'n ymgyrch sy'n dal yn mynd mlaen. Mae angen i ni ddangos i'r BBC pa mor ddifrifol yw'r sefyllfa. A wneud rhywbeth sy'n mynd i hela nhw i sylweddoli a meddwl eilwaith cyn parhau a'u cynlluniau. Felly mae gymaint o wahanol ffyrdd allwch chi ymuno yn yr ymgyrch. Felly, please, dewch nôl i'r cyfarfod yma ar ddiwedd y rali i ffeindio mas mwy am hynny. Er mwyn i gael parhau i weid, dim diolch BBC, dim diolch Llywodraeth. Diolch yn fawr.